Kāti e kare mā, hoki mai anō ki tā tātou wānanga i te karere nei i tēnei rā. Hoi anō i au e kōrero wānanga ana kia tahuri ake tātou ki te hui mātauranga mā ngā iwi taketake e kīia nei ko WIPCE, me te aha ko ngā rangatahi te hunga e tū māro hītararī ana ki te whakatairanga ake i te ahurea iwi taketake i te anamata o te ao mātauranga me ngā ara ki tētahi āpōpō pai ake mō ngā iwi taketake puta noa i te ao. Kei roto i wā rātou kōrero ka āta rongohia ake ngā oati mō te tūohu kore, mō te auahatanga me te kotahitanga hei aha, hei oranga toitū mō ngā iwi taketake o te ao. I whai wāhi a tā tātou kaikawe kōrero a Mārena Mane ki ngā rangatahi o WIPCE me te pātai ia he aha koia pū te mea nui o tēnei momo hui ki a rātou. I te rangi nei ko te rangatahi te aronga matua o ngā kaupapa ka wānanga. Ana, ko tētahi o ngā kaikōrero matua ka kauhautia ki ngā rangatahi ko te kaiporotēhi o Toitū Te Tiriti, ko Eru Kapa Kingi. I te rā nei, puta ai ngā kōrero i au mō te āhua tū kōkiri a te rangata, a te rangatahi i roto i tōna nei ao. Ā, ko te kaha o tō tātou anamata kei ngā reo o te rangatahi taketake o nāianei. Koe ni Deluisi Shaelyn ni Glewi Nedowahaneg So hello, my name is Shaelyn, I'm from Eel Ground First Nation, located in New Brunswick, Canada. WIPCE to me means connection, collaboration, community, and knowing that we're able to overcome anything that's put in front of us. Power in numbers, right? It brings us all together, it makes us one, and we all have the same blood. Hi, my name is Maisha Lovett. I'm um, First Nations from Australia, from Victoria, and I'm Gunditjmara. WIPCE means to me cultural identity, it means family, whānau, it means connection, it means self-growth, it means so much to me. And it's really a pleasure to be here in WIPCE and meet all incredible people around the world. Um, I'm Sierra Wasquich and I'm from Canada. It means I get to represent Canada and my reserve. I get to be a part of something really big and show off my, my dancing style and like my culture and everything like that. Hei tā Eru, me mōhio ngā rangatahi ko ō rātou reo e māpura ai te anamata, e tiaki ai tō rātou ahurea, e ārahi hoki i te anamata o te mātauranga. Ehara i te mea, ko te kaumātua o te tangata, ko te roa, te poto rainei o te tangata, te inenga, mehemea he rangatahi, erangi ko, ko te āhua o tana mahi, koia tēnā ki au, ko, ko te inenga tika e, e mārama ai tātou he aha te rangatahi, he aha hoki te wāhanga ki a ia i roto i tēnei ao hurihuri. Ko ngā tūāpapa pakari o te tuakiritanga e kaha ake ai te rangatahi kia ārahi i tōna anamata. Ko te whakaū anō i te mōhio, ā, i takea mai tātou katoa, ā, e, i ngā atua Māori, i te wāhi ngaro, me ō tātou tīpuna katoa i te pō. Hei āpōpō ka tō te rā ki a WIPCE, ana ka huri te aroaro ki te manawaroa o te ahurea me ngā hononga ā-ao e kawe ana i te mātauranga whakahihiko, whakahou hoki. Mārena Mane, Te Karere.